Bonswar e byenveni pour progranm News Extra. Sa semenn i lasemenn antreprenarya, kot bann travay antreprener i ganny promouvwar e osi i en letan pour ankouraz plis dimoun konmans en biznes. E aktivite ti konmans boner sa semenn avek en deba kot zot in diskit lo bann fason pour kree en lanvironnman pli ideal pour bann dimoun ki anvi konmans en biznes li menm. E pandan deba, bann partisipan in osi partaz en pe bann difikilte, bann defi ki zot fer fas avek. E avek mwan dan studio pour eksplor plis sa bann defi, i byensir antreprener Dotty Raform. Byenveni, Madanm Raform. Bonswar, Tessa. E osi konsiltan biznes ki osi kordinater bann aktivite pour lasemenn antreprenarya, Msye Peter Rosely. Byenveni. Mersi. OK, toudabor pour konmanse, nou souvandfwa tann antreprener, apre nou tann biznesmenn. Petet ki mannyer ou pou disteng sa de group dimoun? OK, vreman i annan en distenksyon ladan e mon kontan lately la, nou pe koz lo la en kantite. Premyerman, nou bezwen get definisyon en antreprener ki, pour mwan, i en latitid ki en dimoun i devlope pour li survive, i en mindset for survival. E ler ou fer distenksyon ant zot de, i enn i devlop en lide ki orizinal, en konsep orizinal, whereas en businessman, li, i come up avek something ki'n deza egziste, e li zis i flow lo la. So, en antreprener, usually, i annan bann diferan distenksyon, parey nou dir, en antreprener i kree market pour sa prodwi ki pe anmenn lo market, whereas en businessman, li, i antre lo market ki egziste. So, i annan son larzan, i annan en nouvo mall in fer, i kapab aste pli gran bout dan ground floor, pli stratezik. Me whereas en antreprener pour war li pe trenn tou son bagaz, day in dan lafwar isi, day in laba. I konnen i pe, i kree son market, me ek lespri ki demen i osi vin en businessman. So, sa de pwen, i annan plizyer ankor, me sa de i de eleman kle dan distenksyon ant sa de antreprener ek en businessman. E Madanm Raform, ou, eski dan ki group ou pe war ou pe tonm ladan? Wi, mon pou tonm dan sa group antreprener, akoz nou ti konmans li koumsa. Dan bann letan ki ler ti annan sa outsourcing, an 2009, ler gouvernman ti pe bouz bann dimoun ki ti pe travay dan gouvernman, e sirtou bann dimoun ki ti dan lanbelisman distrik, e bann ki ti pe travay anvil. E se la kot sa leve debrouye ti konmanse. E bokou nou ki ti dan formal employment, ki ti annan en pti kontra ki nou ti pe fer, nou ti'n konmanse, e la ki bokou nou ti ganny pike, ti ganny kriye, pour nou tender, pour nou konmanse konman en biznes, pour nou konmans al lo kontra. Nou ti parmi premye de madanm ki ti konmanse. E nou ti konmans outsource avek gouvernman. Pran bann dimoun ki gouvernman ti'n fer arete e anmenn ek nou pour nou donn zot sa lankourazman. Konman mwan, mon ti dan gouvernman, e ti annan bokou zot ki ti santi zot byen la, mon annan mon lanplwa, mon perdi, e mwan mon ti la pour donn zot sa lankourazman pour nou ale, al debrouye, parey ti konmanse, ti apel leve debrouye. OK. E zisteman, Madanm Raform in nonm depi 2009, petet ki mannyer ou pou dekrir lanvironnman antreprenarya dan Sesel ziska prezan? Anyway, i ti konmans, parey nou tou nou konnen, en antreprener, enn son rol prensipal se pour solve bann pains, bann problenm ki annan. Konnen nou pa sipoze konplent, nou konplent anndan, dan nou leker, or nou dir ek nou labous, me selman nou bezwen fer aksyon. So, sa ti pous dimoun akoz ti en sitiasyon global ki nou ti vilnerab, Sesel, nou lekonomi ti pe konmans crash. E pandan sa letan, dimoun ler i dan en sitiasyon koumsa, i pou sorti dan son comfort zone, i pou dir mon pou bezwen al rod en keksoz pour fer. E sa transformasyon in al vit li. OK, kot the spirit, leve debrouye, parey nou dir, i prezan dan Sesel, i pe manifeste, nou annan en kantite dimoun ki pe look forward, e la sa semenn lantreprenarya, nou war en kantite dimoun pe vin kot nou, pe dir zot osi zot in tann tel progranm lo radyo, lo televizyon, zot osi zot anvi al fer en biznes. E taler ti annan en kestyon ti monte dan retreat, So, ki zistans nou krwar si en zour lanmwatye Seselwa i vin antreprener? Ki nou pou arive, lekel ki pou travay pour nou? Me selman nou pa ti dan en pozisyon pour rann li larepons deswit. Me sa in bouze, nou annan the spirit, but the issue ki la dan sa enn dan nou main topic pandan sa semenn, nou pe gete ki pozisyon nou ete ek the culture. OK? Kiltir i en keksoz ki pran letan, ou bezwen sanz mindset, dimoun in ganny kondisyonnen sosyalman, dan en fason ki nou pa le sanze, nou pa le disrupt, ou konpran, nou anvi keksoz like every day, nou pa pe fer business unusual, it's business as usual. So, nou pe get sa, nou pe study sa, e anmenmtan nou pe get li dan sa ekosistenm, en. Son lanvironnman ki nou pe ret ladan. Nou pe dir dimoun leve debrouye, me eski zot annan en landrwa pour vann zot prodwi? So sa i bann kestyon ki nou pou fer, nou le asimile, anmase, e finalman ler Entrepreneurship Week i fini, nou donn en rapor. Be selman pour mwan, mon pou dir, nou'n konmanse. I pa byen, nou kolopi kolopan, but we've started. OK, prezan i pou zis en kestyon kot fodre nou met en kal, nou mete, kot fodre nou met larou, nou mete, pour fer li annan the real ecosystem. Kot ler en dimoun i annan son lide, i pe devlop, mon pa konnen, zerb pour fer vin en latizann, nou annan the right laboratwar ki egziste, nou annan nou syantis Seselwa ki kapab analiz sa bann keksoz. So, i pou pran letan. Me selman mon konnen nou'n konmanse. Yeah. I enteresan, ou'n nonm kiltir, petet sa i fason ki dimoun depi avan, ler ti la, zot pe mazinen. Yeah. Petet lo kote zenn li menm, zenn pe vin ek bann nouvo lide, ki mannyer zot pe enkorpor zenn dan lantreprenarya? OK, dan nou progranm sa semenn, nou'n ensiste nou anmenn zenn, en. Business studies in toultan, nou'n travay pre avek zot, nou'n travay ek SIAD, SIT, kot potential i la, akoz ki fer, nou, the culture, i nou'n dir ek nou zanfan, leve, al lekol, study, study and study pour ganny en bon sertifika, pour nou ganny en good job and a good salary. Me zanmen nou'n dir ek nou zanfan, al study pour vin your own boss, pour generate ou own larzan, pour anploy dimoun. So, i pou en tranzisyon sa, ki nou pou bezwen go through, e sanmenm sa ki mwan, mon mindset pour mwan, i dir mwan ki si nou anvi al lo sa level entrepreneurship, nou bezwen start from school. OK? So nou bezwen get marmay from school. Si zot in, nou bezwen konmans ankouraz zot, konmans benny zot dan sa ben entrepreneurship, fer zot konpran ki ou annan en lot option. So, nou bezwen prezan get nou bann zouti ki nou pe servi dan sa bann lekol profesyonnel, bann professional centers, pour anmenn entrepreneurship ladan. Akoz entrepreneurship li, ou pa bezwen MBA pour fer biznes. Ou pa bezwen sertifika, ou bezwen zis sa ki nou apel business acumen. Avan sa osi, mon konnen SENPA ti annan bann progranm, mon konn Chamber of Commerce osi annan bann progranm, be nou bezwen synergize. En, nou bezwen pool resours dan en sel kote, pa serten ki pe fer pour li dan son prop silo. OK? Ou nonm SENPA, ou nonm Chamber of Commerce, petet eski i annan ase mekanizm pour siport antreprenarya? E sa, son transformasyon from SENPA, mwan menm, mon'n fer preparasyon capacity building pour zot, ler zot ti pe vin an fonksyon, nou ti bezwen fer en tranzisyon travayer. Mon ti zwe en rol pour montre zot zot fonksyon ki annan, ki lalwa in donn zot pouvwar. Ozordi, sa pa zwe zis ek bann pti artizan ki zwe pti keksoz, kafou koko. It's everybody. OK? All MSMEs Sesel i tonm anba manda SA. So, mon konnen zot, zot la, mon pe deza, konman en konsiltan avek zot, pe devlop bann progranm capacity building. Nou'n deza konmanse lot zour, kot nou tous bann area, bann gap ki annan, ki nou antreprener, akoz nou toultan dir nou bezwen sa. Gouvernman i donn seed capital, nou dir pa ase, 50 000. So, nou konnen sa laswaf, akoz i annan lapeti la deor. So, nou anvi osi dir ek antreprener, tyonbo en kou, pandan sa semenn la, en, get zot osi. Ki ou rol konman antreprener, ki ou bann sharm, eski ou pe atenn sa, eski ou pe zis asize konplent, ou pa pe esey fer keksoz, ou konpran? E as en antreprener, tou koman dir, pa zis asize konplent, go round sa problenm. E ou pou war en lot opportunity, akoz en lot ou sharm sa. Ou sezi loportinite ki annan. Pa konplent, i pe donn ou loportinite pour ou fer plis larzan. Konpran? So nou bezwen get li antye dan sa konteks koumsa. OK. E Madanm Raform, ou, eski ou'n war ou'n ganny ase sipor avek bann mekanizm ki deza an plas la? I annan sipor, be mon pwen ki mon pou vin lo la ozordi swar, se ki mannyer bann antreprener ki ti la over the years, pandan sa peryod 10 an ki mon pe dir ou la, how to help us bounce back. Sa pti dimoun ki ti dan leve debrouye, sa peser ozordi ki pe kriy lasasen, sa fermye ki pe kriye osi. Akoz sa klima biznes ki nou'n pas ladan pandan sa 10 an, ki nou'n travay anba sa reform ekonomik, in ase fer mal pour en pti biznes. Ou konpran? Ou fer fas avek lentere lo loan ki monte. E si parey nou bann ki ti pe travay anba leve debrouye. Pran kont bann dimoun ki ti annan kontra cleaning avek fer krwar klinik. From 2009 up to la, ou'n travay lo en sel lapey. Lo en sel lapey depi 2009 ziska 2019. 10 an lo en sel lapey. E over the 10 years, lapey ki ou pey travayer, zournalye, whatever, in monte. E ou lo en sel lapey ou, over 10 years. Ou konpran mwan? E i menm parey sa fermye ki osi in pran son loan, be toulezan ou war i annan serten keksoz, serten keksoz ki monte. E ou pe gete the rate of inflation in sitan monte. Lentere lo loan in sitan monte. E trwa kar sa bann dimoun, ou pran loan, ou envestir, me selman alafen lannen kekfwa ou war ou pe zis break even. Ou pa pe fer sa gro profi. Be parey nou sa bann dimoun ki bokou nou, ki nou pran kontra, nou ti pran kontra avek gouvernman. Akoz ki mon pe dir ou ki nou bezwen bounce back, dan letan pase, nou ti ganny drwa tender, pran par dan nenport ki tender. Konnen, i ti wide scope, open, nou ti partisipe. Be ler i vin avek, zis, i vini avek nouvo striktir ki dir ou, OK, Dotty, si ou pe pran par dan serten tender ek lanvironnman, ou pa ganny drwa pran par ni avek lasante, ni pour netway dan lavil, ni pour netway semen. Be konman en pti biznes ki'n survive tou sa defi konmsi, pa zis mwan, bokou dimoun, akoz ki ou redwir nou scope pour partisipe. Nou scope pour nou kapab ganny plis, pour nou kapab kontinyen debrouye. Akoz ou pa dir sa avek bann gro, gro kontrakter ki pe pran par, pe fer lekol, pe fer klinik, pe fer semen, akoz ou pa al dir ek sa bann big business, ou pa ganny drwa, si ou pe fer lekol, ou pa ganny drwa fer semen. Akoz ou pa dir sa bann gro, gro biznes enportasyon ki pe enport tou keksoz, ou pe enport tel marsandiz, ou pa ganny drwa enport sa. Akoz ki sa restriksyon i vin zis lo bann pti dimoun, bann pti dimoun ki la ki pe debrouye. Bon, bezwen kree serten polisi, serten, mannyer ou kapab dir sa? Dan lanvironnman. Wi, sa, pour bounce back ou bann dimoun ki ti pe prodwi, ki'n la, ki'n tenir, ki pa'n tonbe, ou konpran mwan? I annan, la mon war, i annan sa bout nouvo ki pe ale, ki pe bouz devan. Be sa bann ki'n la, ki'n tenir, ki ozordi nou war in tonbe. Be akoz ou pa fer zot bounce back? Remet nou lo nou lipye, ou konpran mwan? Se nou ki moter lekonomi, se nou ki pe tenir. Sa bann dimoun, sa 20,000 ki pe travay la, i travay li, apre 15 an, ou ale, i fini li. Be ou bezwen tenir ou Seselwa, tenir ou travayer, ou biznesmenn, antreprener Seselwa. Ou konpran? Anpes nou tonbe. I bezwen reantre, ou bezwen kree en landrwa pour li reantre, en semen pour li reantre, pour li kapab santi li konfortab, pour li kontribye dan lekonomi son pei. Ou konpran mwan? Enteresan, ou'n dir pour dir, pour bann ki pe vini, bann ki anvi konmans zot biznes, i pli fasil pour zot. Me dan deba pli boner sa semenn, zot osi zot in fer sorti serten pwen, serten defi ki zot fer fas avek. I annan fasilit, ki mannyer pour fasilit fer biznes, i annan finansman, lokasyon li menm e teknolozi. E petet nou a konmans lo sa fasilite fer biznes, kwa ki pli gran defi ki annan dan sa, an term fasilite fer biznes? OK, i annan en kantite tools ki'n ganny mete pour fasilitasyon, e la avek SA, transformasyon ki'n vin SA, sa bann keksoz i la. E mon krwar osi, dan deba nou war ti fer sorti ki nou ti pe koz lo export, bann dimoun ki'n anvi, ki'n pare pour export. So, eski sistenm in pare? Mwan, mon'n seye, i annan dimoun i fer graton. I annan de dimoun, by the way, ki fer graton Sesel. So, ti annan enn, mon ti pe sey, i ti'n ganny en market avan, konn son prodwi, ti'n ganny en market South Africa. So, nou ti pe konmans the process pour export. So, napa personn ki ti pe kapab ed nou, nou'n al kot trade. Zot dir ou ki ou pou fer, me selman nou napa en dimoun, e i pa mon domenn. So, mon ti pe sey ed sa dimoun, i time consuming, ler ou al airport, ki mannyer ou pou ship ou cargo, i annan bann difikilte. Menm i dir ou, i annan en fee ki ler i pran from cargo warehouse pour met lo avyon la, i annan en fee. OK? So, ler nou balans cost, ou pa ti pou kapab. So, nou'n vwar dan deba kot sa bann dimoun from Investment and Trade in dir, be non, bann zafer i la. E mwan, mon ti dir zot, non, i pa la, i pa la pour ou a. I la pour sa bann antreprener. So, nou bezwen vin en pti pe pli visual, OK? Nou bezwen sensitize sa bann dimoun deor. Si nou annan laws and policies, nou pa les sa dimoun dir ou son marsandiz in arive ki ou dir li, se pa la, lalwa in sanze lo la. En? So, nou bezwen kapab annan en fason. Nou pa zis vini dan en pti bout nouvel, dir en keksoz. Nou bezwen kree nou awareness campaign dan en fason kordinen. So, fasilitasyon i la, nou annan Guy Morel Institute. Mon konnen in fer en kantite, i ankor pe fer en kantite, ti annan sa progranm EFDB. I wish ki nou ganny en lot sponsor pour en gran group koumsa. Mon konnen nou annan lezot ankor, me selman mon annan en issue mwan ki mon war mon bloke lo la plizyer fwa. Menm lot fwa dan Lasanble ler ti pe diskit lo Civil Code, mon ti pe sey penetre pour demann kestyon. Mon ti annan en kantite marmay, mon sirtou marmay TVET, lot anba laz. E si mon arive, mon zwenn en marmay 16 an ki annan en novel idea, i anvi lans dan en biznes, i pa pou kapab, akoz i napa 18 an, i pa pou kapab ouver kont, i pa pou kapab siny kontra, en kantite keksoz i pa pou ganny en license. Akoz lo form license, deza in mete, fodre ou annan 18 an, ou pa fou, pour ou pa'n deza bankrupt pour ou ganny en license. So, ki nou fer? So, i annan dimoun pou dir mwan, be nou a les son paran. E mwan, knowing mon konesans, non. Mon konnen ou paran, I don't trust that. OK? So, nou bezwen annan bann lalwa ki egziste, ki pour nou kapab kree bann trust, bann fondasyon, kot sa bann marmay i ganny mentor. So, nou bezwen aranz sa bann lanvironnman en pe pli byen pour nou kapab protez sa lide, akoz i pou al la deor Sid Afrik, manke i pou al lans son lide, pou annan bann investors ki la, bann sharks, pou annan bann venture capitalist, OK, ki pou vini, bann angels. So, ler zot pou ariv la, zot pou, ah, that's a novel idea. OK, i anmenn ou en dinen, i konmans isi, i pas labwet isi, bann la they are professional. E i pou lure zot, i pou pran zot lide. OK? So, nou bezwen kapab protez sa bann keksoz koumsa. Konmsi nou ekosistenm la, nou bezwen toultan pe prepar one step ahead. Pa get la kot nou ete, focus lo la, aranz sa fondasyon nou. Nou bezwen mazin twatir avan nou fini fondasyon. I osi annan kestyon license ki zot in fer sorti pour dir, letan pour zot ganny sa license li menm, i annan serten biro kot ou ale, zot pa konn sa lenformasyon, petet en pti pe lo la. Well, in toultan en problenm ki nou trenn ek nou sa, en. Mon vwar licensing in fer en kantite progress over the years, e mon pe ekspekte i annan en gran transformasyon pe al arive ek licensing la, nou annan bann biznes ki over the years ki nou'n dir is not licensable. E letan mon rapel, ler ti konmanse, konmans lo en bad note. OK, i dir mwan parey mwan, mon en konsiltan, I don't need a license. So, but I can't even open a bank account, akoz ler ou al labank, i dir ou anmenn en kopi ou license. So, mon al licensing, mon demande, i dir mwan zot pa sipoze donnen a let. You see the mindset. Ou zis dir mwan ou pa sipoze donnen. Who are you pour dir mwan ou pa sipoze donnen? Mwan, mon dan biznes, mwan, mon bezwen survive, mwan. OK? So, ou pa'n zanmen demann mwan plis kestyon or al get pli devan. Me selman ki letan mon al in sanze, i donn ou en dokiman or i donn en lalis labank, these are the biznes ki not licensable. OK? Me selman, licensing in toultan in vin en topik Sesel, nou tou nou konnen, mon pa le al lo la, ni koz lo la, in en topik kot in en zouti ki'n ganny servi kont dimoun. Me mwan menm annan ler mon kestyon, ler mon pou lir Konstitisyon, mon pou dir, Be anba Konstitisyon i dir ou bezwen license, or I have a right to do business. I have a right to work. OK, garanti anba la. Me selman nou bezwen ankor reget li. OK? Mon kontan servi sa mo, sorti dan poban. Akoz nou lespri i bloke dan poban Sesel. OK? Nou konfor i dan sa poban. So, zanmen nou pou sorti, si nou pa sorti en kou al get deor, al promnen deor. So, annou sorti ladan pour gete. Nou license i bezwen oryant li dan en fason kot, get sa, mon pe al fer en biznes, mon pa konnen, lenz, laboutik lenz, meton, ki'n saturate Sesel, mon pa ankouraz dimoun al ladan ankor. OK? So, ki prosedir lot, lot, lot? Ou donn mwan en checklist, ou dir mwan ou bezwen sa, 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 sa. Mon ale, mon fer, apre ou anvoy ou lenspekter, ou anvoy en inspectorate, ki a vini, touletan pe check, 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 check. Ou konpran? So nou pa gard resours dan sa fa. So, en pe sa pour mwan, me in toultan annan sa konplent lo kote licensing, me selman, i pa neseserman licensing, i toultan sa lotorite ki determinen si ou pou ganny ou license ki vin en problenm. Pa neseserman. Licensing li, i en rubber stamp li. Ler lotorite, si ou pe al fer en business tourism, STB i dir ou fine, licensing i stamp. La i a vini, i a dir ou, met ou lansenny anler, fer sa, fer bann ti nitty-gritty, zot in abitye ek sa, mon krwar, zot in inep ek sa, zot pou vini pou dir ou vin fer sa. Me sa bann lezot lotorite, OK, ki pran desizyon. Get sa msye ki pe fer seaweed. OK, ki'n dir zot, zot pa'n konnen mon'n vin kot zot, mon'n demann zot, personn pa'n kapab ed mwan. It's sad, akoz ou ki authority pour lenvestisman. Ou pa kapab les en businessman ki come up, nou lezot nou pe koz inovasyon, i come up ek innovation, nou, nou pa konnen ki se sa innovation. E menm nou pa konnen how to innovate. So sa nou bezwen sanz en pti git. Eski ou vwar dimoun, antreprener i pare pour anmenn teknolozi dan zot biznes? Well, mwan en boug ki pa dan IT mwan, en. Me selman mon konn kapasite ki nou pa pe servi pour nou servi information technology dan plas fer bann keksoz negativ lo medya sosyal. Ou konpran? Ou konnen en dimoun kot li annan en tab red mouroum, ou koupe, ou met dan en plastik, ou met lo Facebook, taler in tro bokou. Ou konpran? Taler in tro bokou. Anything ki ou bezwen, ou pa konnen ki bor i annan tel deal, dimoun i antre. So, it's a powerful tool ki nou, nou pa pe servi to the maximum capacity. So, nou bezwen, mon krwar, devlop bann kapasite pour montre dimoun, ou war sa telefonn la, i annan ankor en milyon features ki ou kapab servi pour anmenn teknolozi. Me selman transfer teknolozi Sesel, i enn bann area ki nou ankor pe drag en pti git. Mon konnen NISTI, li pe focus lo bann lezot keksoz, me an zeneral, we need to look at the transfer of inbound technology Sesel. I annan lokasyon osi pour bann antreprener, petet avek letan nou vwar pour dir napa ase lokasyon, landrwa pour dimoun met zot biznes li menm. Petet dan lefitir, eski ou pou vwar i annan sa lespas pour sa kantite biznes? Well, dan deba, sa topik konblaz ti monte, en, ti enteresan, e pour mwan, wi, nou bezwen landrwa, prezan nou bezwen kategoriz biznes, akoz nou fer Providence Industrial Estate. Nou napa en landrwa, nou napa en, mon pa konnen mwan, small business park. Once upon a time, mon ti tande Ile Soleil ti pou annan en business park lo la. OK? Ozordi zour ki menm mon war i pe ganny partaze, pe ganny devlope, mon pans pa si i pou annan enn lo la. Eski it was the right location? Ou konnen, sa i en issue ki Sesel, ler nou fer keksoz, nou toultan focus lo how to do it, rather than demann en kestyon why before, en? So, mon krwar nou pou bezwen konble. Nou pou bezwen konble akoz lavil in saturate kanmenm. Mwan, boug ki koz about Victoria Market, Bazar Victoria, mon pa konnen, mon'n grandi ladan, mon'n pas ladan tou lazournen. Mon kontan sa landrwa. OK, tou dimoun i dir ou, i al fer en pti vire bazar. Me si nou get li, nou kapab think vertical about Lari Bazar. Si i annan propriyete ki nou vwar i la, nou bezwen try to bring in ki nou apel PPP, Public Private Partnership. So nou, Leta i antre, koz ek sa dimoun, i negosye, nou fer batiman. So we need to think outside the box ek sa. Become a bit vertical dan nou bann thinking, get lespas an vil between buildings. Annan kantite building ant kanmarad, i annan lespas. So nou bezwen servi sa bann lespas. We need to come up with different solution. Finally, si nou napa opsyon, nou bezwen konble. Nou bezwen ankor understand sa bann principle, sa bann concept, pour nou kapab prezan get ankor toultour. Pour terminen, eski zot annan okenn mesaz pour bann dimoun ki pe mazin konmans en biznes? Madanm Raffo. Wi, dan lavi fodre ou pa dezespere. Ou konnen, fodre ou kontinyen persevere, ou kontinyen tap laport, e gouvernman osi i bezwen kapab kontinyen ekoute. Ekout lavwa sa pep deor, sa biznesmenn, sa antreprener, e tou sa kominote antye. Ou konpran mwan? Kontinyen get pep Seselwa li menm. Se sa pep Seselwa ki pe fer bouze sa pei. Se sa mon mesaz. Well, bon, pour mwan, mon dir zot vini. Vini, i mon pasyon, nou annan en lekip TGMI, nou annan en good lekip, bann dimoun well experienced kot SA. Deza vre nou annan bann progranm ki pe go on, ki nou pe devlope anmenmtan dan capacity building. Me mon dir zot vini akoz pour mwan se en journey ki mon dir i gou, me ler ou'n konmanse, ou konnen, ou'n pran risk, ou'n kapab convince ou paran pour pran son propriyete, al met an gaz ek labank pour ou ganny ou loan. OK? Paran telman i kontan son piti i fer sa li. So, responsabilite i lo ou. Ou bezwen annan commitment, ou bezwen en dimoun ki dare to become successful. Fodre ou annan sa lanvi ki sorti andan ou. Prezan i annan sa tandans febles, tonbe. OK? I normal pour tonbe. Pour mwan, i en learning curve. Konmsi ler nou vini, nou bezwen annan sa self-discipline. Parey toultan Sesel, dernyerman nou'n war sa issue avek Endyen. Mwan, mon'n train in India, mwan, mon annan gran respe pour sa bann dimoun. Akoz mon ti anvi konnen akoz zot fer biznes, zot succeed, nou, nou pa succeed. And I knew why. OK? So, mwan, mon pa pe dir zot nou bezwen viv parey Endyen. Ki nou bezwen learn from them pour nou kapab compete ek them. Ou pa pou kapab debout kritike, be ou pa pe fer nanryen. I pe fill in the void ki reste. So, nou bezwen konmans engage dan disiplin. Dan biznes, i annan en keksoz ki apel disiplin, pa tou sa larzan ki ou war dan ou bwat ki pour ou. Nou apel li the Trinity. OK? Leper, Lefis e Lesentespri. Ou bezwen split ou larzan an trwa. OK? E ou bezwen osi annan commitments, annan pasyans. Dousman, dousman. You are small, be nou dir ou think big. Me selman pa ekspekte something big will happen. If it happens, i pou short. I parey en weekend. Vandredi pour Dimans, i pou fini. OK? So nou bezwen annan nou vizyon, and dare, nou bezwen dare to be a winner. OK? So, sa mon mesaz ki mon annan pour bann ki pe aspire. Malgre nou pe koz lo sa bann issues ki normal pour nou koz lo la, pour nou kapab fer pli byen, mon ekspekte sa voyaz i ganny ekoute, akoz dan format ki nou'n kree sa voyaz, kot nou pran en rapor pour submit devan gouvernman. So, sa bann keksoz i egziste, me nou konman antreprener, we are special. Si ti en dimoun ki pe travay dan en lot dil, pe fer en lot keksoz, i OK pour li konplent. Antreprener pa konplent, silvouple. OK? Nou fer keksoz happens. Thank you very much. E se lo sa not ki progranm News Extra i terminen. Mon a remersye Madanm Raffo ek Msye Rosalie pour avek nou dan progranm. Mersi. Mersi bokou. E pour ou ki'n swiv, fodre espere ou'n konn en pe plis lo ki pe arive dan antreprenarya dan pei. Mersi pour swiv. Reste avek SBC pour larestan progranm.